Ирыстоны зӕхх зӕрдӕйӕ чи уарзта, йӕ курдиатӕй ирон зарӕгӕн, ирон аивадӕн бонзонгӕ лӕггад чи кодта, уый уыд зындгонд зарӕггӕнӕг, музыкант, нывгӕнӕг, зӕрдӕхӕлар адӕймаг, Республикӕ Цӕгат Ирыстон Аланийы сгуыхт артист Гӕджынаты Руслан Зауырбеджы фырт. Ӕрмӕст йӕ иу бакаст, йе уӕнгты аив конд, йӕ ракъахдзӕф, цӕхӕр цинвӕлыст цӕстытӕ уыдысты нӕ дзыллӕйӕн сӕ удӕнцой. Уагау уӕздан мидбылхудты гуырӕн. Уалдзыгон фӕлмӕн хуры тынты хуызӕн сыгъдӕг ӕмӕ фӕлмӕн уыдысты Русланы фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, дыууӕ азы размӕ, ног азы тӕккӕ къӕсӕрыл Руслан цӕрынхъуагӕй араст сау зӕххы бӕстӕмӕ. Райгуырд Руслан 1965 азы Рахизфарсы районы Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы. Ам хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ рабӕрӕг йе стыр курдиат зарынмӕ. Уыимӕ та ма балалайкӕйы дӕр тынг аив цагъд кодта ӕмӕ-иу курдиатджын лӕппу арӕх архайдта хъӕуы ӕмӕ районы концертты. Скъола каст куы фӕцис Руслан, уӕд йӕ ных сарӕзта сфӕлдыстадон училищемӕ, равзӕрста нывгӕнӕджы дӕсныйад. Ахуырмӕ уыд тынг зӕрдӕргъӕвд. Уый абон дӕр ӕрымысынц, йемӕ чи ахуыр кодта, уыдонӕй бирӕтӕ. Йе мбӕлттӕ ма дис кодтой йӕ ӕфсарм ӕмӕ уӕздандзинадыл. Иу ӕнӕгъдау ныхас дӕр дзы никуы ничи фехъуыстаид. Искӕмӕн йӕ къух фӕрог кӕнын уыд йӕ уд, йӕ дзӕцц. Уый фӕстӕ Руслан ацыди Мӕскуымӕ, ахуыр кодта Горькийы номыл аивадон уӕлдӕр скъола-студийы. Йӕ педагог уыд зындгонд нывгӕнӕг-ӕвӕрӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Алексей Понсов. Уый театралон нывгӕнӕг-ӕвӕрӕджы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй лӕвар кодта йӕ ахуырдзаутӕн. Ахуыры фӕстӕ Руслан цалдӕр азы бакуыста мӕскуыйаг миниатюрӕты театры. Йӕ разамонӕг уыд Михаил Левитин. Фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ рыздӕхгӕйӕ, йе сфӕлдыстадон куыст райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ирон театры. Куыд актер, афтӕ Руслан цалдӕр спектаклы дӕр ахъазыд, зӕгъӕм, Генриты «Волшебная лампа Аладдина» Джин, Меримейы «Африканская любовь» Хаджи Нуман. Гӕджынаты Руслан йӕхицӕн стыр хӕсыл нымадта ирон культурӕйы рӕзтыл алы ран дӕр зӕрдиагӕй архайыныл. Сыгъдӕгзӕрдӕйӕ уый фӕкуыста Куклаты республикон театр «Саби» дӕр. Ӕрыгон театрдзаутӕй-иу йӕ арӕзт декорацитӕй хуыздӕр ӕмӕ арфдӕр истой сӕ зӕрдӕмӕ театры спектаклы хъуыды. Уый фӕстӕ ма куыста Цӕгат Ирыстоны телеуынынады дӕр. Сфӕлдыстады куыст ӕнцон нӕу. Ацы вазыгджын хъуыддаджы зонындзинӕдтӕ фаг не сты. Ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕрдзон курдиат, ӕнӕкӕрон уарзтӕй адӕмы ӕмӕ ӕрдзы уарзын. Ацы рӕсугъд миниуджытӕй хайджын уыд Руслан. Уый йӕ удӕй фылдӕр уарзта зарын. Уарди дидинӕгау райхӕлд йӕ музыкалон курдиат, йӕ зӕлланг хъӕлӕсӕн, йе сфӕлдисгӕ зарджытӕн ын аргъ чи кодта, уыдон бонӕй-бонмӕ фылдӕр кодтой. Ӕхцон ӕмӕ зӕрдӕскъӕфӕн зарджытӕ-иу бахъардтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм. Амонд рӕдауӕй куы уӕрста хъысмӕт, радта стыр хуын мӕнӕн. Систа мын ме рыгон удӕй мӕ мӕт, бинонджын абоны дӕн. Стахти мӕ зӕрдӕ йӕ уарзты тылфат, сӕмбӕлд дӕ зӕрдӕйы сӕр. Уарзты хур сфӕлыста ногджын дзыуат, Байгом нын царды къӕсӕр. Царды кӕд уыд Руслан ӕфсӕрмдзӕстыг, уӕздан, уӕд сценӕйы та уыд арт. Ӕнкъард зарӕг-иу куы кодта, уӕд-иу адӕймаг бахауд цавӕрдӕр кӕлӕнгӕнӕг, ӕрхӕндӕг ӕнкъарӕнты уацары. Цины зарӕгимӕ та-иу ыл Хуыцау ирд курдиаты базыртӕ басагъта ӕмӕ-иу аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта, сырдта сын сӕ зӕрдӕты рыст, сӕ фӕлмӕстдзинад. Бӕтӕхъойы хъӕуы мӕ царды бӕдырайдӕн, Куыд тынг мӕ ӕрфӕнды базонын фыртӕ, Хъӕбулау куы кӕнин лӕггӕдтӕ йӕ кадӕн, Хӕсдзӕни мын царды уый алкӕд фыдӕн. Кӕмдӕр фӕсхох ӕвдадзы суадон гуырӕй, Вӕййы сӕрдыгон дзаг мӕйы ӕнгӕс. Тӕхуды ӕмӕ амондимӕ иумӕ Ирон чызджытӕн уыцы мӕй ӕрхӕсс. Зӕрдӕ куыд тынг райы нӕ уалдзыгон бонтӕй, Амонд нӕм семӕ ӕртах. Бахудмӕ, бахудмӕ, мӕ бон, ды дӕ зӕдынгас мӕ бонвӕрнон, разылд дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разылд дӕ уындӕй мӕ сӕр. Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕй, стырӕй-чысылӕй Русланӕн йӕ зарджытӕ чи нӕ зоны ӕмӕ уарзы. Уый хыгъд нӕ ауӕрста йӕ хъарутыл, агуырдта ног фӕндӕгтӕ аивадмӕ, йӕ диссаджы уды зӕрдӕскъӕфӕн миниуджытӕй-иу сбазырджын кодта адӕмы, хаста сын сӕ зӕрдӕтӕм ӕхцондзинад ӕмӕ ӕгӕрон ныфс, цин ӕмӕ уӕнгрогдзинад, малусӕг, мады цин, цыма та Бӕтӕхъойы хъӕуы зарӕг, Хъӕрмӕдоны зарӕг, ӕрра фыййау, ирон чызджытӕ, йӕ зарджытӕ йӕхийау уыдысты зӕрдӕхӕлар ӕмӕ рӕсугъд. Сыгъдӕг зарӕг та, зӕгъынц, зӕрдӕйы уидӕгтӕм хъары. Ныр миты бын цы урс малусӕг ссардтон, Мӕ урс цӕссыгӕй уый сыфтӕ ныссадтон. Ӕмӕ йын радтон сусӕгӕй дӕ ном, Цӕмӕй мӕ мачи фехъуса ӕргом. Руслан уарзта цард, хӕлӕртты, рӕстдзинад, уыд нӕртон удыхъӕды хицау. Йе сфӕлдыстады тымыгъ, йӕ диссаджы бӕллондзинад удцырын дӕттынц йӕ курдиат уарзджытӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ дӕр. Цардӕй ацыд Руслан, фӕлӕ аивады арвыл урсриу цӕргӕсау куыд сӕрибарӕй тахти, афтӕ йӕ хъӕлӕсы уазмыртӕм хъусгӕйӕ, йӕ миддунейы аивдзинад ӕнкъаргӕйӕ, мах та-иу бахаудыстӕм нӕ сӕнтты дзӕнӕтау дидинӕгфӕлыст нӕудзар бӕстӕйы. Уыцы бӕстӕ сфӕлдисӕг уыд Гӕджынаты Руслан. Цыма та ӕрыхъал мӕ рагбонты фын, цыма Цыма та мӕ зӕрдӕ фырцинӕй тӕлфы, цыма Цыма та ӕхсӕрдзӕн йӕ нӕрдӕй фӕхъус, цыма Цыма та ӕндзӕвы дӕ русыл мӕ рус, цыма. Цыма та дӕ къахдзӕфтыл ногӕй цӕуын, цыма. Цыма та дӕ цуры куывддонау лӕууын, цыма. Цыма та дын ронгау мӕйдары йӕ рухс, цыма. Цыма та ӕндзӕвы дӕ русыл мӕ рус, цыма. Цыма та, цыма та, цыма та, цыма Нӕ амонд мӕ уарзӕттау цӕуӕм нырма. Бӕрзонд уарзты циныл мах цинтӕ кӕнӕм, Кӕрӕдзийы уындӕй цӕрӕм. Цыма та, цыма та, цыма та, цыма Нӕ амонд мӕ уарзӕттау цӕуӕм нырма. Бӕрзонд уарзты циныл мах цинтӕ кӕнӕм, Кӕрӕдзийы уындӕй цӕрӕм. Цыма та дӕ номӕн фыццагау цӕрын, цыма. Цыма та дӕ номӕй сыгъдӕг ард хӕрын, цыма. Цыма та дӕ уындӕй мӕ зӕрдӕ у буц, цыма. Цыма та ӕндзӕвы дӕ русыл мӕ рус, цыма. Цыма та, цыма та, цыма та, цыма Нӕ амонд мӕ уарзӕттау цӕуӕм нырма. Бӕрзонд уарзты циныл мах цинтӕ кӕнӕм, Кӕрӕдзийы уындӕй цӕрӕм. Цыма та, цыма та, цыма та, цыма Нӕ амонд мӕ уарзӕттау цӕуӕм нырма. Бӕрзонд уарзты циныл мах цинтӕ кӕнӕм, Кӕрӕдзийы уындӕй цӕрӕм. Цыма та дӕ мӕгуырӕг уайы дӕ мад, цыма. Цыма ды нӕма дӕ кӕйдӕр нырма, цыма. Цыма та дӕ цинӕй нӕ дуне ныррухс, цыма. Цыма та ӕндзӕвы дӕ русыл мӕ рус, цыма. Цыма та, цыма та, цыма та, цыма Нӕ амонд мӕ уарзӕттау цӕуӕм нырма. Бӕрзонд уарзты циныл мах цинтӕ кӕнӕм, Кӕрӕдзийы уындӕй цӕрӕм. Цыма та, цыма та, цыма та, цыма Нӕ амонд мӕ уарзӕттау цӕуӕм.